Club Junta, building better Africa. Hi, ndadzaswa ine bele mukanyimbo ndi programu ya Zilipati. Osayiwala kwa nzathu omwe tili ku South Africa. Ngati tufuna kutumiza ndalama kumudzi pa leti yabwino 5 minutes ndalama zafika, komanso no commission. Komanso kwa nzathu ama business omwe mmadzagula zinthu ku South Africa, ngati mukufuna malandi timapezeka nawonso. Ngati mufuna kudziwa zambiri mukozolipanga haye pa nambala iyi 063 43 98 798. Komanso tili ndi maofesi athu ku Lilongwe. Ngati mufuna kudziwa zambiri tangopangani haye pa nambala imeneyi, mudzayankhulana ndi bele mukanyimbo. Kutumiza ndalama mwa ize 5 minutes ndalama zafika, sizimagona. Even ndalama zilakazi zochuluka bwanji ndalama sizimagona. Komanso paleti yabwino. Komanso ngati ndalama zachuluka timathekanso leti kukukwezerani. Ngati mufuna zambiri mungopanga haye pa nambala imeneyo. Yotchuka yachitetezo mdziko lonse lino anapenga atafuna kuonjezera chuma chake kupyola kwa sing'anga. Ulendo uno tiyamba ndi ndime yoyamba ya nkhani kuti timve zambiri za nkhani kuti zamkuluyi Zilipati. Ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu ya Zilipati chifukwa tikhale limodzi ndipo musandisiye ndekha chifukwa tili kuno kumulanje komwe tafika kuti timve komanso titsatire nkhani yopatsa chidwi komanso yopatsa tsemwe ya Evans Mumbe azaka za 38 ndipo iwo ndiochokera mmudzi mwa Njema Mabuka kuno kumulanje. Ndimagwira ntchito komanso ndimapanga business komano ndi moyo osakhutira kamene ndili nako pofuna kuonjezera zimene ndili nazo. Ndinazapita ku Mozambique kwa msing'anga wina wake kumene ndinali ndi maganizo ofuna kuti ndikaonjezere pa chimene ndili nacho. Ndinanyamuka kuno tsiku limenelo ndimakumbukira panali pa 28 May. Tisanayambe penepo tiyena tidziwike kuti muli ndi banja. Ndili ndi banja, ndine zibambo ndithu ana 4, amuna awiri akazi awiri. Nditanyamuka ndinapita ku Mozambique kuja kuzomwezi zomacheza ndi Nyamata anzangazi kundiuza kuti akomatu mumene tikukhaliramo zikuona ngati sizone sizikuyenda, koma utafika pena pake kochepa kamene nako kakuzopangidwa times ndikuonjezera. Ndi ineyo ndinanyengeka mtima. Ndinanyamuka ku nyumba kwanga simene makumbukira panali pa 28 May 2024. Ndinanyamuka kupita ku Mozambique simati chakwa Zalimba Amene ku chakumisofolo ndikumene ndinapita. Ndinampeza sing'anga ndithu amene amathandiza di anthu munjira zambiri, ndipo anakamba maina anthu angapo ena amene amakhala ku Blanda kumene ndimakhala ineyo. Atachuladi anthu ineso zinandipasa chidwi ndipo nazwati kuti munthu ndi munthu ene kuti anditani andithandiza. Dzina lake ndani? Sing'angayo zina lake ambiri amangomuti ambiri amamuti ja. Ndinafika anandifunsa chimene ndikufuna, pali anandipasa njira zinayi zimene ndingafune ineyo kuti ndikhoza kugwiritsa ntchito kuti ndipeze chuma chochuluka pa moyo wanga. Pali njira yoyamba amati ya zaka. Njira ya zakayi amaitana nkhuku ndikuyiponyera chimanga. Chimanga chimene chingatole nkhuku ija chimakhala zaka mwachisanzo nkhuku ikuza kutola chimanga folo, ndiye kuti iweyo uzakhala munthu olemera kwa zaka folo, kwa papita zaka folo uzamwalira. Njira ina anandiuza yona kuti ndisazavale nsapato koma ndikhale ndi chuma chonyasa kwambiri. Ndene naona kuti ano ndisamavale nsapato kwa makobi sizona. Njira ina anandiuza zona kuti ndisasagone ndi mkazi wina aliyense kupatula mkazi wanga. Njira ina ndi inali yoperekera nsembe, tingane kuti mwachidule yophera munthu. Ndipo munthu wake amene amafunika manena kuti mwana wanga oyamba ndamene mena kuti kumpereka ngati nsembe kuti zanga zindirani zindithekere. Wamuna wamkazi ananena kuti mwana oyambira amafuna khale wamuna, ndiye mwachisomo cha Ambuye Yesu ni mwana wanga oyambaso ndi wamamuna.
ndiye zitachitika zimenezi unalisana awati funa kuti tikhale chithunzithunzi mwafika kumene kuja anakulandirani bwanji komanso munadziwa bwanji koma munali ndi ndani amene anakuperekezani kumeneko munaenda pa mthuthutu tifuna tikhale chithunzithunzi musangofuna kuti pakana nkhani yoti ithamangise koma tiyende bwinobwino kuti tikuyendanso ndi anthu amene akumvera nkhaniyi. Okay, mwandipeza kuno ndikumuzi kwathu ndikumulanje komano nthawi imene ndimakhala ku Blantyre ndinali ndi zolinga zanga ndinanyamuka ku Blantyre panali pa 28 May 2024 chaka chomwe chino ndinanyamuka mamawa ngati ndikupita ku ntchito ndinanyamuka 4 o'clock ndipo ntchito mbagwira ntchito yanji ineyo ndimagwira ntchito kampani yake ya security town momwemo ndimagwira ntchito kampani ya security ndinalawira 4 o'clock mama uja nditavala suti anga bwinobwino ngati ndikupita ku ntchito ndipo mkazi wanga simana ndifunsa kuti mukupita kuti ndinamwankha ndikupita ku ntchito ayi mwalawira funsa kuti chinayabe mkati mwa moyo wake chinansusa mkati mwa moyo wake ndinafika kuno nditangoyenda pa mtunda pang'ono ndinapeza ndachosa uniform ija ndikuyika mpaki mwanga ndikufana zovala zinano zoyendera ndi ulendo wangu amene mafuna kuyenda ndinanyamuka kuno ndinafika mulimbi ndinakwera minibus ndinakafika pa boma pamulanje timakasikira ife pa sama 10 off ndinasika pa sama 10 off ndikasika pa sama 10 off ndatenga wanjinga wakapanza ndipo anandichaja kuti ndikuperekezeni kwa mangasanja ku misofolo kumene mukunenako ndrama yake ndi 10,000 koma pese chinthu ndinachifunisisa ndinamuuza ndi 10,000 ija ndinamuvomereza wanjinga uja ananditenga anandiperekeza wanjinga pamene anabwera pakona tikuona kuti ku nyumba ya munthu konduko chifukwa chona kuti chani ku nyumba ya munthu komapo ake ndinapasidwa ndi munthu winanso amene anapita anakathandizidwa kumene koko nditafika kumene kuja ndimenda fotokoza kuti anandipasa njira folo ndiye njira imene asankha inali yoperekera nsembe tinalowa mkanyumba ndithu imene munapeza kuti kulisa mpena yes kunali kuli ampena kumakhala anthu ndithu kumakhala anthu andine nditafika sindangofika kuthandizidwayi ndinafika pa line nali wa number 6 kudikira kuti anthu ena 5 ena athandizidwe pasogolo panga akathandizidwa anthu ena 5 acha ine wacho number 6 ndikalowaso kuna ndikatani ndikathandizidwe ali ndikanyumba kake kamene amapangira zakeyo kwa ndiye itafika nthawi yanga ndinawa nyumba mujamo nditalowa ndinaona munabwera munthu wina wake ndithu anavala zovala zoyera amaoneka wantali kwambiri anali mkazi mwana lokongola kwambiri koma ineyo sinachite mantha ndinaopana ndilandira ndi amene ja sinaope anandiuza kuti khalani apo amangoloza samayankhula ndinakhala nditakhala unabwera kamwana ngati kamwana choncho sikanankhulekena anangofika ndi mphika ndikukhazika pansi apapa atakhazika amene papa ndimene andiuza kuti pondani pamene popo ndinaponda mphiko chokwa mphiko satani osasweka nditachiponda pa mphika pacha ndinakhala anandilonjera chimene ndimabwerera atandilonjera anayamba kupanga mwadongosolo lake mmene amapangira chimene anandiuza ineyo nthawi imene nkuti ndili ndi ndrama yanga 1 million ndimati apa ndrama imene 1 million imene ndili nawo iyi nditayipanga masamu cholinga kuti ichulukane chifukwa ndi mmene tsiku lathu likuyendera panopa maprogramu anona kuti ndrama ngeja ichulukane ndi mmene ine ndikutani ndikufunira and nthawi imenenso nkuti ndali ndili ndi njinga za moto ziwiri chimwe chimene ndinkafuna ine ndinkafuna kuti ndiwonjezere njinga zakapanza zija zikhale zochuluka cholinga kuti mwina ndizitha kutolera kandrama kochuluka pa siku limodzi ndipo singangati andifunsa ndinamfotokozera bwinobwino chimene ndikufuna ine ndichakuti chimene ndikufuna ine ndichakuti ndipo iyeyo anandichallenge adi kuti zimene ukufunazo ndizotani ndizotheka anandiuza ukufuna njinga zingati namuza kuti ine ndikufuna njinga 10 anandiuza okay fine ngati ukufuna njinga 10 pa njinga 10 zimene ukuzifunazi mwezi uno leo sene ndikuchallenge kuti uzigula njinga ndinafusa kuti ndizigula njinga ndrama ndizitenga kuti panopa njinga zatani zadula anandiuza kuti mase wabwera kwa ineyo so zatani ndikhulupira ndiyo kuti ngati wabwera kwa ineyo ndiyo kuti zimene ndizotani ndizotheka mwezi uno so uzigula njinga ndiyo kuti kwa miyezi 10 ukhala utagula njinga 10 zikhazotani zikhazotheka ndinakhala mene paja anapanga madongosolo onse atapanga madongosolo onse anakuza tapita ukalowa mkanyumba kachako ndinalowa nyumba mucha mmene momwe ndiye ndinakalowa muno ndekha sindikudziwa kanali mayeso kachinali chani nditalowa nyumba mucha ndinapeza polowa ine ndinkalowa ngati nyumba komano chinali chowasamula kwambiri ngati mmene masamira mkango chawo nditalowa nakhanga ndalowa m'mimba mwa mkango muchamo nditatulukamo anandiona munthu uja atandiona singanga ndinabweranso kwa khoza so panopa chimene ineyo ndipange ndikupasa ndodo iyiyi ndikupasa chimene ungapeze wewo mu msewu apato ndikudule ndikufuna ndikuyenda nanu tuli limodzi apa ndiye kuti doktawo anali ali pena pache kapena munaona muchimene muna kuti
chomezacho. Yes, anango ndiuza kuti tapita ukalo nkanyumba ukoko. Iye ndinansiya nkalumu kamene ndinalikacha, ndinakalowa nkalumu kena. Nkalumu kena ko ndinakhanga ati ndinalowa kukamwa ndithu kwa chirombo ndithu china yasama ukamwe ndikulowa amene muchamo. Ine mukuchiona kuti ndi chani chimene? Ndimachiona chimaoneka ngati mkango ndithu. Chimaoneka ngati mkango ndithu. Koma ine sinachite mantha ndipo nditafika kumene kuchako of course mantha besale pere 14 mkango timangoziona tikasinaone po live koma onali ndithu mkango live koma ine china za asamene ndikulowa ndikuona kuti apapa ndalwadi koma ineyo pakuona ndimaona ngati ndalwa nyumba so ndalwa mimba mwachani mimba mwa mkango ndachoka kumene kucha nditachoka kumene kucha nakampeza singangauje ndimene ndozokuta anangoseka amene pachapo ataseka khanga tikakwaya anali maiso kwa ineyo kundiyesa napeza tikamzoka fine apapo kuona kuti zatheka wakhoza asala maiso utani omaliza maiso omalizawa ndikupasa ndodo iyi ndodo iyi ukamapita chinthu chimene iwe uchipeze munsewu upendi ndodo iyi ukapha chinthu chimene chocho ndodo imene iyi ukafika pa msinje woyambirira amene ungafike iweyo ndodo imene itani uiponyere m'madzi ndikuti nthawi imene yoyo anandichaja ndrama anandichaja anandichaja 100,000 imene ndikachoka kunoko kulanta kuno kumapita ku Mozambique kunali ndi almost 150,000 nalipira 100,000 ija 100,000 sina mpase pa manja pake ayi anango zotapita atakaisiyapo nakaisiyapo 100,000 ija tikaisa amene pa 100,000 ija andipanga zonse zija andipanga mankhwala aja anandipasa timphinji tinatake tiwiri anandiuza kuti utike mchiuno mwakomo natika mchiuno muja nditatika mchiuno muja ndinayamba ulendo wanga oimanyomuka nokumabwerano ulendo omabwera kunoko ku Blantyre nditabwera kunoko ku Blantyre ndikubwerera ndili mu msewu nditangochoka ku nyumba kwemwena nangoenda ulendo wa 200 meters ndinaona njoka ikuchoka sija ili ifuna kucross msewu kupita ipite sija ilili ndino koma mmene imayendera si asogoleri si njoka imene inu ndine timaiziwa ayi kuyenda kwebe kunali kuti mayenda mwapang'ono yooneka motali chifukwa timaona kuli achinabiri sikandi pali maina anjoka njoka maonekedwe yake imaoneka ngati mphiri koma inali yaitaliko maonga ake maoneka ngati imene maonekera mphiri kwa chifukwa mphiri makhayi fupi iyo inali yaitaliko koma imene imayenda pang'ono zoti olokuti ndikanakhala kuti maganizo ofuna kupha kuti ndikanalimbana nawo ayi sindikanalimbana naye muli noka ya pamene popo wanjinga uchayo anali atangondisiya ndikumabwerera chifanana kuti akati andidikire andichaja ndrama yambiri maziwa tikapita kumene kuvasomaziwa ndifana mena fotokosa kuti panali anthu 6 pasogolo panga meme chifana munthu mmodzi matuku alomwe zimakutengera pafupi mina mphindi 45 minutes kapena 50 minutes imene kuti wanjinga andidikire anthu 5 atena zatawa 6 mapita ake andichaja ndrama yochuluka ndinali ndili ndekha pa nthawi imene ndimabwererayo ndipo ndimayenda wapansi unoti ndikayenda apapa ndikafika pamangasanja pansika pamene pali ngati pa Mozambique ndikwerano njinga ndizibwerera ndipo siku limene ndimkapita kumene koko kwathu sinafika kwathu ndikomweko tinadusa kwathu komweko koma sinafike kwathu kunangoenda straight kumapita ku Mozambique ko ndiye nditaona chinthu chichachi ineyo chizimu china chake china ndibwerera ndinangoyona nkhope ya mwana wanga oyamba omwamuna m'maso mwangamo njoka ija sindinaphe ayi ndisanaphe njoka ija ndinayenda ndikumapita so nditangonyamuka kumene kuchako bagi yanga anandiuza kuti usanafike usanaloke msinje ukayang'ane mpagi mwako bagi yake ndiomwe ya bagi yake ndimene chifukwaso lero ndinayitenga mfwa mdana kuti mukubwera kunoko kumulanje naona kuti bwinonso bagi imene itenga pasiku limene lolo nditenge nditatenga bagi yanga ndisanafike pa msinje anandiuza ndisanaloke msinje uja ndisegule mbagi mwanga asogoleri nasegula mbagi mwanga napeza munali ndrama wanali mabriki ma 5,000 ndi ma 2,000 ndrama ngati mabriki a bank yake yes mabriki yani no tikati briki ndrama zazimakhala mapanchi pa ndrama pamakhala 100 notes ngati ili 100 notes pakakhala 2,000 imakhala 200,000 so tikati brick niyo amanga tirekeza ngati ma 1,000 akamanga brick imakhala 1 million ma 2,000 akamanga brick imakhala 2 million ma 5,000 akamanga brick timaina kuti 5 million munali ma brick almost ngati sendikulakwisa munali ma brick 9 ama 5,000 ndi ma 2,000 ndikeona ndrama ndengati unakuza ma brick 9 ndikuti ngati ma 5,000 anali mu ma brick 4 which is 20 million kale imene yoyo plus 5 ena ndikunena wa almost munali 20 chakuti million imene naiona yoyo ina masomo angamo ino
bwanji kodi munali chaliso mpaki munalibe kena kali kose munthu khozo mwamva kuti nyacho kulemera mpaki umumu chimene chinachitika munali zovala zanga zimene ndinavala mama wandikuchoka kuntchito kwanga koma nditampasa iye za gadi zija ya ndi zimene zoso nditampasa iyeyo zovala zanga zinali momwemo sindizo anapanga chani masenga kamera maziwa iye anangopanga mpaki nditebekera bagi nditangochoka ku nyumba kwake chongoponda step ya nyumba la bagi inamba kutani inamba kudemerera ndi mandika mayenda step yapise bagi weti stick skero yamba kutani kumakwera skero kumakwerabe ndi skero kumakwera nditafika pa nsinje pananda nangasana ndizo kundioneni mafuna cholinga changa sinafuna kuti ndiponyese lamulo lina losema yanga ndiuzo meno ndinasegula mpaki mmene kuzo ndapeza mu zindrama nditapeza zindrama kujambuya moja njoka yasina ipo natenga ndodo ija ndikuitani ndamba kunyada no ndi drama natenga ndodo ija ndikuitaira mmazi muchamo nditangotaira ndodo ija mmazi muchamo napeza kuti bagi yanga yatani yamba kupepuka nosopana drama zija ndi nasegula bagi ndipeza mpakimu mulibe no chino simu nkhazo ova zanga zimene ndinazivala mama kundi kupita kwa ntchito zija zakhala bwanji naganiza ndibwerere ndikafuse koma ndikandibwerere kutheka mwina ndipaja ndadusa sinaphenjoka pacha ndikati ndibwerere ayi ndinali mbabe mtima ndikunyamuka koma mtima ukusiya asogolere mukuzuwa ndrama imene zimakhalira ino mwaziona ndrama ino nthawi mukusaka ndrama ndiye ndrama mwaziona zoziona zapezo ndrama zazasowa o even muli ngati ino mukhoza ulingala zoti mutani mubwerere koma mtima ino unaona kuti ndisabwerere ndinanyamuka ulendo wanga nkhani ya njoka ija taipanga bwa apapo njoka ija sindinaipe ananduzana ndodemera ndipase chananduza kuti ndiphe chimene tayezeka kaye yankhani ya njoka yes njoka ija ine sindinaipe koma ndodo imene anandipasa kuti ndiphere chinense imene ngachione chichachi ndakaitadi mmazi muchamo koma kupeza kuti ndodo ya ntchito yake imene kuti ndigwirise ntchito yake ine sinetani sindayigwirise ndimo ndinaso kuti munaganizira mwana wanu yes nditangoona njoka ijayi mutu mwangamu chithunzithunzi cha mwana wanga oyamba mwamuna china ndibwerera akutani mwina muchithunzithunzi munangomuona mwana wanga akundithamangira kuti atati mama naona kuti atati ndiye ineyo chintima ndi kuti njoka ikunena mwina ndi mwana wangayo alizakazikati mwana amene mwana panopa ali for mwana ndi zaka 14 koma nthawi imene anali maiso aja asanatuluke maiso asande 8 aja mmene ndikupanga za mumehete maiso aja asanatuluke kwa panopa mmene tikupanga program yetu muti pangaita program mwana panopa ali for mwana ali kuzomba tiyendipitilize ndanyamuka amene paja nditangoloka bridge ija ndodo nditaitera mazi bagi yanga inapepuka bagi itapepuka ndinayima ndikusempeza mpaka ndilibe kena kali konse mangokhala zovala zanga zimene ine ndinatani ndinanyamuka nazo zija ndiye ndinalingalira amene paja ndibwerere no chamo ndikabwerera ndikana kuti chani ndikhulupira kuti nsembe imene ndipereke pamene pajapo nanga simaziwa chifukwa chomvera programu ya Zilipati timamvapo anthu ena kuti anandoza kundiphe chule ndapha chuna bizonda pa mwana wanga zimakhala choncho nthawi zambiri koma ndiye ndine chimene china ndibwerera msanga chinizo china ndibweretsa mutu mwanga chimene chandi chani ndikakhala amene paja basi ndinanyamuka ndikumapita ndinali munthu ukumuda kwambiri ndalama ndazionaona nthawi imeneyoyo ndalama imene ndasanawo ineyo ya transport yokha ndemende ngalibeso ndrama ina iliyonse chifananiza kuti ndrama imene ili umomoyo usasakanze ndrama ineyo ndifanditalowa nyumba muja kuambiranso uli ndi ndrama ndrama imene usiye thumba lina usaigwire usasakanze ndrama ineyo ikhale ikhale omwe pa ndrama imene ndabwera nayo kunjira imene ndabwera nayo kunjira kwanga ndakhala amene paja ndinanyamuka ndinapasa pati 100,000 ndinapasa anandiuza kuti 100,000 poyambira ndipo anandiuza kuti tifa iyeyo amapanga pechi mumapecherana zinthu zimene ndipasa zikatheka uzandipasa ndrama mwakuti ndi anandiuza kuti za njinga 10 zakozo zikatheka ukagula njinga 10 njinga za moto 10 zimene ufuna zipangira kabazazo ndrama yake imene uzandipase hayiro munaita kukambirana kuti zikhala chani pachamba kachina bakha achina saneroji kaya machina chani okay ineyo njinga zimene ndimapangira business njinga zanga zamo zimene anali abakha awiri so mazuwa njinga abakheja even parangi anyamata mayendesa njinga simanyinyika malonda azimaya amakonda kukwera njinga imene ijayi so njinga zimene ndimafuna ine kweni yotagerani mafuna ndigule abakha 5 malifani 5 osati saneroji simandisangalasa abakha 5 alifani 5 ndiye nditachoka amene vanalizoka find ikazakhala kuti deal yathu yatheka pa njinga zako 10 zimene ukuzifunazo zatheka ndrama imene uzandipase ineyo ndi 500,000 ndiye ndinazati 500,000 njinga 10 already business ndikuti amene mbuga tani yawina kwambiri nkhani nanaona kuti chikwama chitapepuka naku munangondibwezera mbuyo pang'ono chikwama chitapepuka dandanyamuka ndikumatani ndikumapita ndinafika pa mangasanja pa center ina kenso Mozambique komweko ndinampeza wanjinga ndinamuza sei kunditenga pano kafika ku Malawi
ndinafusa ma turn off ndi ndalama zingati anachaja alanduza kuti mundipasa anachamkwena anati spenta kachani nchipitikize nditaipanga dilute into malai kwa chema kona almost 9000 chakuti kuna suti bwana nditenga anandichaja bwana namuza okay fine angonditenga apa ukangondifikisa ndikangoloka luwo kandisicha kwa namunda munthu uja ananditenga anandiolosa luwo ndikundisiya kwa namunda tikunena kuti ino sija la malawi sopano ndaso kwa namunda kuja ndinaenda ndinafika pa matambi pa trading center pamene mati pansona pamene nakweraso njinga ndikuzafika pa sabatinofu ndikwera mini pasi yanga ulendo wanga obwera kuti obwerera mtawuni ndakanika kuja kupanchoka icha nditabwera mtawuni munomo asogoleri usiku umene wowo ndinavutika kwambiri ndikati kuvutika mundimvesese munthu uja anazandibwerera no live ndikugona madalaja yes madalaja no so anazandibwerera anazibwa kodi wabwera kuzandiyetsa unabwera kuzandiyetsa ndati ndichani ndinakuza kuti chinthu chimene ungachione iweyo koma yo sunatani sunapi ndiye ineyo chimene ndimapanga angakhale zako zonse zimene iweyo uli nazo ndikutani ndikulanda ndipo ndikusasopanda chani opanda kena kali konse timise pamene bonde kuti akazanu ali apo nthawi imene mkazanga anali akugona komano ndi munthu chatinakangana ndikufika kuti pamene pashupiri koma mkazanga sana zochina chilichonse mumazo nthawi zambiri zakumidima zamasenga amene zimatani zimakhalira ndi tifunaso pakazanu pomwepa yes asana ziwe za dongosolo limene munapita kumwe iwo amati chani nthawi anasowa teneuzi inisimochokera kuntchito yeah mwina ndinasazika kuti ndikupita kuntchito malingaliro anga ndikachoka mamawa kuntchito ndikachoka 5 o'clock mamawa ndikuti kunyumbaso ndimakafika chama past 6 ya mazulu so nazo kuti pa nthawi yanga temani chimene amene pali nazo kuti ndikachoka mamawa ndikaenda kwanga ndikuti kamakuya 6 o'clock mazonso nditani ndigwira ndikuti mkazi satani saziwa chino kulozi kana khauti zatheka mkazi akanangodabwa kuti zinthu zamba kuyenda koma usaziwa kuti zinthuzi zachokera aliya chaka cha mabolozo chimenechi kutheka mwina akanamatero usaziwa kuti bambo ayenda njira zina izozo zinali choncho sindinamuuze mkazi wanga china chiti ndipo sindinakambira china chonse ndinazipanga zinthuzi mwa ine ndekha ndanyama kumene kuja tinakangana andanizo kuti iweyo kuchifukwa kuti wandiyesa ineyo ndipo chimene uli nacho iwe china chiliyonse ndizakulanda tizabweranso kwa ndani kwa ineyo angakhale zinthu ziona kuti zinaipange ndi ine ndizakutani ndizakulanda tinakangana ndithu ndinayisiza kupepesa line sizimapepesa kumakha kuti wandionera usiru wanga ndiye ife anachibwana ngati noti matani timakhaulisa ndinavomereza ndipo anandiza kuti chimene chingaza kuchita ndikupasa pano pa 90 days upange chiganizo chotani chokhazikika ukapanga chiganizo chokhazikika pa 90 days imene ndikuyamba kuti panali pa 29 May 2024 ndipo tikawerengera pa 90 days 29 amatha lachisanu lapa amatha pa 29 August limene linali lachisanu suno ndimakumbukira ndithu bwinobwino mezi natani mezi nakhalira tinakha ndikuti May from May uzafika June ndi mwezi June uzafika July mwezi July uzafika August mwezi miyezi itatu andipasa 90 days kuti ndipange chiganizo chotani choyenerera zili ndiwo ubweranso kwa ine kapena subwera kwa ndani subwera kwa ine akutanthauza ndipange chiganizo choyenerera nakhala mene paja ndi ine chimene malimbikirano kwambiri nambano nazo kuti apa pano ndashosha kudambwe mazuwa mnthu kuti walakwisa wazo kuti washosha kudambwe umayakakhala mbali na zakanika umakakhala ndi plan B nazo kuti apa pano ine chimene ngachite ine kosamira kwanga nso pano ndi kumapemphero nakha ndikumayenda kumapita kumapemphero ndapitapo kwa mbadwemu after mene pondakwera mpaka mene pasi kupita kumapemphero kuzomba kwa kumene kuchako kumabanga kazinali choncho 90 days ya siku la 90 lichalita kwana panali pa 29 August linali lachisanu siku limene lolo sindinapite kuntchito ayi ndimafuna nondi fotokoze panana kuti ndinakhalapo 5 days ndithu ndikukhala ngati munthu wa misala mutu wanga usakugwira so kuti ndifuna nondiboleze no nkhani chiona chake cheni chimene no chinachitika linali lachisanu siku limene lachisanu ndinazuka bwinobwino mkazi wanga anasamba kumapita kuntchito ineyo ndinasamba ndikunyamukanso ndikumapita kuntchito ndikupita kuntchito kucha ndekha namba kuzidabwa namba umakhala ngati no sine unakhala ngati munthu mwene wandichokera ndangobwerera ndakavula uniform ija nditavula uniform ija mkazi wanga anandifunsa bwanji sindikupita kuntchito chifukwa chani basi sindikupita kuntchito leloli nanyamuka ndachoka kumbayani kumene ndimakhala ineyo kunsika wa njala nakaenda mpaka nakafika ku green corner wapansi choyendera ineyo chosadziwika ndalama ndinayo nthumba kumalendo naenda wapansi naenda kupita ndi kubwera wapansi kuchoka kumbayani ukafika ku green corner ndinabwera ndinakhala
nthawi imeneyo siku limene lolo ndimakumbukira ndinagulitsa foni yanga nali ndi foni ndithu yabwinoko nena kuti olo kuigulitsa ya second 200,000 300,000 ndikanagulitsa koma foni iyo naigulitsa 50,000 ndidayigulitsa 50,000 siku limene ulapita ndayenda zuwa lonse ukafa ku green corner ndikubwerera ku nyumba chimene ndayendayo sanchosazwika nthawi imeneyo umunthu unoyamba kutani wamba kuchoka pamene pang'ono Saturday ndatenga foni ya mkazanga foni ni mano gisa kifuna mkazanga nali Tecno Pop 7 Pro ndatenga foni ya mkazanga ija tandipase foni mfuna mutani na andifani ngolokera bamfana ndone online ndipange business online ndatenga foni ija ndaitenga naenda the same distance from Mumbayani up to Green Corner again chiwenda yose anachosazwika ndibwera foni ija naigulisa ndikomena gulisa foni nagulisa 60,000 nditabwera akazanga anandifusa foni yanga iri kuti Saturday mazulu limene nonso pano khanga Misala jatani yayambikano Saturday mazulu foni yanga iri kuti ndimangoseka foni yanga iri kuti ine kumangoseka ndi mazoaso kule munthu azikufusa ni chinthu ine muzingoseka chimakhala chinthu chopyesa mtima kwambiri ndiye mazobe munthu amayi anakwiya ana nimenya benetu mamba manga awiri ndithu nangasira nimangoseka koma iye samazowa kuti munthu chikunchitikira ndi chani pamene pachasakhala tinagona kwacha ndinazuka mamawa ndikudule iniyo ndachakumwa angasibe kuti kufuna tigwirizanenso ndikuti kuti akazano anadabobe kuti mwina ndowachakuma mkulu mowasindimwa ndipo foja sindisuta pitirizani mowasindimwa ndipo foja sindisuta zachitika zimenezi jankazi uja anandiwaza be mamba make angapo ine kwani mangoseka sina mbwezere ndipo muna sana adaba kuti munthu ndi chani kumbula kuti kundimenyo mangoseka ino bamba auche ndichifua chani ine kumangoseka bamba auche ndichifua chani koma ifori mkazi uja sana ndiganizirepo sandikakirepo china chiliyonse amangona ngati zikungochitika mwanomo ndagona mmene pachakwacha sande mamawa nazuka 4 o'clock komano ndiraba ya zonse zamafoni ndrama munampasa nkazi sindinampase nkaziyo andi sindazo kuti ndrama yo inaenda bwanji foni yanga ndagulisa ndrama ati ndinakumana ndi munthu nampasa munthu even ndagulisa foni yanga nkazi ndrama simakumbukira kuti mazabe munthu kuti wasokonezeka chimene ungapange usingati kuchikumbukira andi zina zindingokumbukira chifukwa kuti lero limupangana na interview mundi yankhula apa kuzifanso anthu ena anandiyankhula after munthu wanga nditazitolera nditazitamaga restore nditaona kuti zinakhala motere. Omvera itu ndi ndime yoyamba ya programu iyi ndipo ulendo uno tinali tikumva zambiri za mkuluyo amene ndithu tamvapo zinthu zingapo koma chifukwa cha nkhani ndi yayitali tikupempha kuti tikhale limodzi sabata imene ikubwerayo kuti tizamalize zambiri zimene ndithu zinachitika ndi mkuluyo. Tidzakhalenso pompo limodzi ngati kuli kotheka kuti tizamalize nkhaniyi imene ndithu kumapeto kwake malinga ndiye akuti anachimina. Omvera ndemanga ndi zololedwa pa programuyi pa nambala iyi 0884255006 tikuti 0884255006. Ndine mkonzi komanso mulutsi wa programuyi Nicalas Mbonela pano pa Mich FM ndi Zilipati simuzasiyidwanso malere konse ayi. Club Junta, building better Africa.